Sabba papassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā. Sacitta pariyodapanaṃ etaṃ buddhānusāsanaṃ. Ecche siji nuo bojoro dinot ei Demagiri hiyongot jai jokkol gocche Buddho pujo, osto poriskar dan ebong ajarbatti danot tubo oye hai durottun doj bab bei ma bon, sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo. Toma sidu mui di ekkan hoda batta hobar ekkani. Bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorong. Ebong sei loge tar 45 bojor song manjor ar debogonor suk mongol kamonar uddesho loi jei dhormo bilei di jeyegoi, sei hitokami hitokangki nirban podayi Bhogoban Buddhor swakkhato dhormoreyo mui noto sire bondona gorong. Ebong sei loge Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor bani doge doge adiye tar ingiloi soliye jara Bhogoban Buddhor ajjege solafera gurinei Sotapatti, Sokidagami, Anagami, Arahat margo ebong phol labhi sei osto puggol supatipanno Bhagavato Srabaka Sanghor udije noto sire bondona gorong. Sei loge ecche iyot jidukkun nahi ei Demagiri sagalar totha Komlabagan sagalar hoye aro onnanno nanakkan jagattun side sitte tubo oye. Sroddhaban sroddhaboti bekkuno sidu mor jonmo jonmantore tumi danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui ecchette iyot di ekkan hoda batta hobar lai argani gorong. Ecche ei Biju horoppe dinot jara jara nijor monan, nijor hiyegan indi undi hele hulei no ragenei, nuo bojorot, nuo dinot punyo hamebar manosik loi jara jara nahi tubo oyogi. Hajei ekka agedi Panchashil, ekka agedi Buddho pujo gurila, ekka agedi osto poriskar dan gurila. Jara jara gobhir antorik sroddha loi ei hamani goccho, tomar mui homme tomar obossoi osim punyo obo, obossoi tomar punyo lab obo. Jehetu hono ekko manuj jodi gobhir antorik sroddha loi punyo kormo sompanno gorede oi, tahole sei manuccho tar sei punyo pholor dan iho jonmo totha jonmo jonmantore ebong ki osongkho osongkho kolpo porjonto ta sei punyo phol bhog guri pare, ta sei punyo pholani suge bhog gore, ei hodagani Tripitokor moddhe ami ullekh pei. Hajei ecche ei dinno madanot jara jara naki punyo kormo guribatte tubo oyogi, toma sidu mui Bhogoban Buddhor tar 84,000 dhormo skondhottun ekko gatha tuli loyong, se gathabo tomare mui bangi dibar lai se jittur mor hade. Jemon tumi sunyo Bhogoban Buddhor banir moddhe mui toma sidu pach gocchonge, sabba papassa akaraṇaṃ, jeno sobdobor ortho olode pabo kormo jodokkani age sini okoroniyo, orthat guribar onupojukto, gorana no gorana, goranar dorkar nei. Se pabor hamani, pabor ham jittur jei no gorana. Har bani hoide etaṃ buddhānusāsanaṃ, orthat ini oi olode Buddhogonor onusason. Bana bana ekko Buddhor onusason noi, onek onek Buddhor, othoba jidukkun Buddho bidi jeyon, bek Buddhogunor onusason ba sikkha, ebong jidukkun Buddho utponno obak ki, sei Buddhogonor onusason ba sikkha upodesh. Ami Bouddho dhormo obolombi hi harone olong? Bouddho bolte hare bujai? Jara Bhogoban Buddhor ingit, Bhogoban Buddhor sikke doge doge solafera goron, sigunoi olode Buddhist ba Bouddho. Tahole sanye dhoronor ole malen, ta ecche ami Bhogoban Buddhor baniyeni doge doge solafera guribatte sele, tomar amar jabotiyo hoda bekkunottun ei Bhogoban Buddhor baniyeni hobor pa puribo, jana puribo. To senor moddhe jenotte olode, ei je sabba papassa akarana, bego jabotiyo jodokkani pabo hormo age, sei pabo hamani no gorana. Te sei pabo hormo hare hoi tahole? Onek jon ami manuj, onek jonor amar jana age, Ponchosil longhon hormo jitto jeye pabo hormo. Ponchosil judi ami judi bhangi fele di oi, tahole sen ekkan pabo hormo. Iyen ami onek jone hobor pei. Sei bola, sei oboladi aro hodokkani agede, aro hodokkani agede olode jini darayo pap oi. Sini ami onek jone do nole hobor no pei ai. Jemon ekko manjor okusolo kormo sristi ode tattun tinen dor age ba tinen pod age. Sei tinen podede pabo hormo gorai, sei tinen podedi te punyo hormo gorai. To se tinen hormo di hundi hundi oide, jemon bile hide, kayik, aro bile hide basonik, aro bile hide manosik. Kaya dhare, bakko dhare ebong mono dhare. Ei tinen doredi te ikko manje pabo kormo somponno gore. Ponchosil longhon byotit judi hono ekkan ham, hono ekkan hoda, manjore khoti guribar mulok, manjor dukko mulok, emon ekkan ham je hamandoi manjor dukko oi, manje hosto pan, pire pan, utpiron on, sei hamani olode jitto jeye poro khotimulok hamani jitto jeye pap. Bujjo ni hodagani? Sohoje buji dongotte. Mane ene mane to branch judi bak golle to balukkun branch nigilon ni. Branch judi bak guri oi ai. Jemon iye de police do police. Police ole yo bana police ole noi do. Hi police balokkani jebage. To pap do pap, kormo do kormo. Hi dokke do no kormo sini ekkani ekkani jebage. Ei somoy ekkani duk duk, sodokkani, iye de lamba suri guri bekke guri dibar somoy nei boli ene. Senotte badi guri ore uccho hame sohoje hoi dongotte hide. Emon ekkan kormo, je kormogandoi manjor khoti oi, manjor poran arai, manjor mono dukko oi, manjor dukko oi, manje bipodot poron, abodot poron. Sanye dhoronor kormo jitto jeye pap. Manuj bolte, manje bolte bana bana je manuj tai noi. Poran bola matre. Jidukkun poran bola agon, tor emon ekkan hammo judi hono ekko porane judi dukko oi, hono ekko poran bola judi poran judi arai, hono ekko poran bola judi tar judi hide bipodot porede oi, ei sanye dhoronor hamani. Bujjo? Ebong ene emon ekkan hoda, emon ekkan shobdo, je shobdo, je hodaloi, je tor upodesh, je tor ingittoi manje bipodot pore, manjor dukko oi, manje jinghani aran, sanye dhoronor hodaganiyo pap. Ebong emen emen sinte dhara, jei sintegani olode manjore pijum, pijummulok sinte, manjore hide ingsemulok sinte, manjore, othoba lobomulok sinta. Ei sinta dharagani olode pap. Sei sintagani jittur jeye pap oi. Ar judi sinir odol bodole emen kormo, je kormo loi manjor ba poran bolar jinghani sudirgo oi, poran bolar jinghaniye suk bhog goron ebong abot bipodottun rokka pan. Ei sanye dhoronor ham, sanye dhoronor hoda, sanye dhoronor sinte dhara olode punyo kormo. Ei jenotte Bhogoban Buddho hoide, bujjo? Sabba papassa akaranam kusalassa upasampada sacitta pariyodapanam etam buddhanusasanam. Pabo kormo jodokkani age, no gorana, punyo kormogani sompadon gorana. Ebong ki nijor chittobore porisuddho gorana olode Bhogoban Buddhogonor upodesh. Ei ikkunu ikko hono ekko manuj, he jodi sottikar orthe nijore nije jodi hidi dukko dojattun tori ragedo sai, dugot no puribar lai sai, tar ortho jodi te jodi hamakkai sari payot jodi jebar jodi no saide oi, sari pay mane norok, preto, tijjok, osur, ei sari opayot te jodi puribar jodi no saide oi, sei sari opayot purinei puri te dukko jodi bhog no guribar saide oi, tahole tattun Ponchosil rohase dole guri rokkhonabekkon gora puribo oi puribo, sei sathe sathe tattun aro hodokkani je jemon ekto purber bokta je hoye goi de, dano sombonde. Dano kormo di, emon ki sei somane somane docchen agede kusol kormobot sini tattun obolombon gora pore. Docchen agede de, docchen ham boi punyo kormo oi. Jemon, senor moddhe dan, sil, bhabona. He, dan, sil, bhabona, sei bade olode seba, sonman. Punyo dan, punyo onumodon, dhormo desona, dhormo srobon. Eibabe ingreji hini aro dristi ruju kormo. Eibabe idi docchan podedi ikko manuj punyo kormo te sonchoy guri pare, punyo te hamei pare. He, ama manuchunor monanit, ama manuchunor monanir moddhe onek jonor jana age ai sini. Ta hodukko manje mui sangeni dhormo hoda suni sunoi, ei dhormo hoda suni sunoi, gobittok madi mudoi don ole mane bari dole guri sil palebar sa nai, dole guri sil rokkhonabekkon guribar sa nai. Hon sana jena puri beli oi ek somoye ei amar Mizoramot Sroddheyo Nandopal Bhante icche. Kamalanagar idu ek sapta song Arjo Ostangik Margo bole bekke gocche. Arjo Ostangik Margo bole ikko, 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 ikko guri mane ebare hudi, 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 hudi tagol loi, suni, tagol loi, dama loi, dei loi, duni, duni, duni de para, duni, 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 duni bangi di. Porikkar guri ebare hodore, hodore bangi di. Sei desonagani sunile suni amar hoyto Changmai sil pala darelak. Dei? Mane, mui sei somoye sidu jeyong. Ikko manje are ikko manjore hotte sunnong nai. Onek jone sromon noi, bujjo? Onek jone sromon noi, se sromon noi, se talottun ikko manje te ujolatte hoide holona, tui mane se sromon no oni boro to hoide tui mane Ponchosil palana list-ot dena nangan to. Dei? Mane iye Sroddheyo Bhante te hi hoide de, Ponchosil paleye list-o loye ai. Honna honna Ponchosil palebak. Te senor moddhe onek jone Ponchosil palana list diye. Haje pabo kormor moddhe ei eno pabo kormo agede je goror moddhe ei je ami je huro pale, sugor pale, oni? Ei huro palana, sugor palana eniyo pap. Hitte pap? Karon mui je huro palangor, mottun ekkan uddesho age huro palangotte. Dangor ole habi hem. Ho? Dangor ole habi hem. Ek, dui. Jodi hi hoide, abar dui jodi hole mane mui biji hem. Tar mane tui hide sibere palotte tor ekkan bojong uddesho ekko age. Tare tar poranan hei dibar, tar poranan maribar tottun ekko je uddesho age. Tui do bana tar eragan bari dotte. Tui tare no palo. Hone hi huro pala, mui huro palangor, mui hide sugor palangor. Te huroyo no palar asole, sugoro no palar asole. Te hide bana eragan bari dette, dangor ole habi hebatte, aron sigon ole bana habi hele hone ek sang no obo do. Te sene ekka mane bari dette, ekkana jole to oi para ai. Honi hodagan. To se dokke guri se mane Nandopal Bhante hi gojje, emre dole guri bangi di, Kamalanagarot elak sokkene ek sole elak dara huro, elak dara suguro inde, o bap re bap. Ek dagi mane disti don bote, ek dagi do no diye je than do. Ama Changma do de. He. Ama Changma olode hide bekkun hide nirban gele mane huji on. Mui do adam sibi them. De, mui adam sibi them, elak dara mach changara ba guru bera bera duru luye hemme. Hoyekko Changmar olode mane sanye dhoronor do. Amar ai. Sei dokke dhoronor hunuttun udon bisej gurinei olode. Be, jemen, e sanye dhoronor dhormo sobhat tubo ola. E sanye dhoronor dhormo sobhat milila. Dhormo sobhat, indi bhante bo dhormo hoda hor. Tar moraneyo hoda hor. Bujjo? Indi bhante bo dhormo desona gore, tar hanodi hintu hanana bajar sotto hintu no somer. Ontoror moddhe no somer, sittor moddhe no somer, upolobdhi no or, no buje. Dhormo desona je manuchchor bo no bujibo, je manuchchor bo dhormo desona no bujibo, dhormo hoda no bujibo, dhormo gan dole guri no bujibo, siladi, punyo kormo adi ebong pap punyore dole guri no bujibo, kusolo kormore no bujibo, jonmo jonmantorore no bujibo. Ei janye dhoronor manuchchun tara manosikota olode hide, tara hoda sanne bekkun judi nirban gele mui dem ek ghor subi, adam subi, pittimi subi mui them. Sagor mach changara obak ekku mane duri duri he. Sokkeyo senke mane nigillo. Homola Nogorot. He, ela dera sugor, ela dera huro, ela dera sagol. Hiya? Haron tara nije Ponchosil palebak gurinei idu list don, Sroddheyo Nanda Bhante sidu. Bujjo? Ta se list-an denar gudiye, ikkunu tara sini mane palon, joto bore docchon, strong guri docchon, palebak. Ebong ki paleyon. Onek bojor paleyon. Dei, joto bode paleyon. Mui sangeni amar bhantegunor dhormo hoda hona mane olode ja hi hoide ui iye ei hana berol tagolongot pade para oide. Dei, berol lo hana nitto onso jebar nange thai. Pani porette ai deba bottu. Pani porette ai. Hana berol lo hi guribar age? Nitto jebar nange thai. Amar Changmagunor ba amar manobota, manuchunor olode sinta dhara. Nitto lobomulok sinta, nitto hingsamulok sinta, nitto mane amar somaj, amar culture olode janye dhoronor. To se dokke dhoronor jagat dhormo hoda hoide ba tigi thai. O, ei je mike-ot ikkunu bortomane ami hoda hoi, ei je mane ekdin sat din eta madede, nole mane juro thani. He, huttole olop, huttole olop, na, no madibo. Ja, hi hoide amane jogar thanibo, te hoda hodo no, olop thani. Helle ekdin song sat din eta ikkunu here here goratte, mo guno guni. Helle ekdin song sat dinedi adi. To ek pola sat dinedi Komla Nogor jeyoni. Ek pola mane hi? Atto din sat din no bolo tui. O. Atto din sat din ar prai bojor di bojor song paleyon. Ma boli na, sat je palo di song mui, siyong mui ai. Hintu hi obo ar? Amar betani gulo ke rechargeable, nitto recharge gora pore. Tai iyode Sroddheyo Nanda Bhanter ejana ye bondo. Te sei loge loge hide manuchunor obbechan atte indi sarsan jallo indi saj dibar nei. Ha, charging no. Ei jene mane empty, empty mobile-ot low, battery low, jare de empty guri dega jai. Ei janye oyonde. Bek are bile yendo. Tobe hi ekkan dana hoi jone, ei se Nanda Bhante sidu mane ei somorpon gocchon do Ponchosil palebong gurinei ai. Sigunottun hi hoi jone hene hene mane bhabana adi gocchon do hijeni. Bhabana gocchon do di, sigunottun hoi jone ekhono bortomane paladon abar. Jara jara bhabana gocchon do ai. Dei, ar jara jara bhabana no goron, igunor sas puri. Mane, ei gelle hille gelung Homola baganot, Bedanda biyo Homola baganot, buccho? Mane mui je tarare ekko mujo guri boichchong. Hotte agede to hi Homola baganot bari don moda amol guri sunung. Ai hi oye tomar? Ekkere mane mui do hoda hon tumi horo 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 horo. Hi oye hotte de? Ette ette hotte de. Homola bagan jebon saj puri hon. Sara mono mui hotte Homola bagan jebon saj puri hon. Aro saj de puri hon tara je siri je. Saj puri hon de. Mane ide. Ei eta bujon ekkan mane manujor monanor moddhe jokke nahi dhormo chetona bode, punyo chetona bode, hi tugu tugu mundiro jebar mone hoi ai. Dei, tugu tugu mundiro jebar mone hoi, bhante gunne ottor obar mone hoi, hi punyo kormo guribar mone hoi ai. Jokke ekkena mane eigan sastan jokke ekka hom hom oye dibo. Donole mane oi, iye, mane monani onyo hittedi jai di. Jinor harone mo sastan puro senot jebo goi bej gurinei. Dei, jenor harone mor siyudi sasan puro seni, se bej gurinei mane sindi jebo goi monan. Ei jokkene iyot punyo kormo jere ari jai. Ama Changma uno sidu onekta sanye dhoronor. Tai mui sange, 30 dine olode ikko guri maj. O, 30 dine ikko maj. Ikko guri purnima oi. Te se hi hoide, ekko manje ekkan jinganit ekdine hodokkani hoda hoi, hodokkani ham gore, hodokkani sinde gore, tar hono itta nei. Gona hora nei. Hodo jon doi hi hi hoda batta hor, hodo jon doi ittun hi hi hoda batta sune. Hono ekkan iyetta nei. Mone mone babi jana mui dhormo gyananor ba dhormoganor power-ano hom noi. Hitte power-an hom noi hole, maje ek polla dhormo hoda sunile jeni sitto bore thire bidire ragana mamuli hoda noi. Enjan, karon ding mane mui ding mane hocche bajang. Ding mane hide mui hulo alle baj sunibang. Ding mane mui manje hulo alle baj madibang. Ding mane yen gorana, won gorana, yen gorana, ar ju hele malane kaka hide dariyo thana na. Gudi nei, bekkani guri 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 guri, tar poreyo maje ek polla dhormo hoda sunile, to ekka mane sroddha sitto bora gana, mone mone je guri thana hom noi, sen hitte ai ni, hoda hoda mare mui hom nei. Amar monan olode, amar monan olode omohodo lubidi. Luppon bej ama monan olode. Luppon bej, aro olode asoktigan bej, te olode aro trishnagan bej, te aro olode raggan bej. Ta sei loge loge oggenano bej. Edokkani hi hoide osuk age ama sittobot. Ha? Edokkani osukkoi, osugi ami. Birat ekko osusto byokti. Emba osukkoi ami hidi aro oi mane bhantegune dhormo hoda hoi don. Bhantegune dhormo hoda hoi don de hidi? Dhormo hoda hoi don hon mane bhantegune Panchashilor hoda hamakkai bhangi dibak. He, bile Panchashil dole guri hona na, Panchashil dole guri bhangi dibak, ebong ki emen dole guri encouragement goron amare, horona hoide jono mane songsar, dej songsar iri nei iri mok pori nei iri bhante humoi di. Sobai no paile hide Panchashil dole dhormo dole duri demme. Oh, pore no to senjuri hoi. Hintu aro mane hodokkani durbolota duri eje. Aste gurinei ai. Oi iye, no, no, iye, mane jokke nahi bhat hebe, bhat hebe manjore soge soge mit duri eje pare ai. Aste guri aro hidi duri eje amar osokkani, hon osokkani ye, ei je luppan, ei je hide ei trishnagan, ei je hide asoktigan, ei je hide oggenan, ei je hide raggan, ingsegan, hisuman, iye niye, ei osokkani ye, osokkani bichchane madabot duribogoi, atte gara sindi jabare. Oi bado bichchan mada dule mara sogo, sok budiye, sok thoba budiye so mara ai. Bad duno e jao, bade heba jodi, fridge jodi ene bana, uju sokkun hadile te sore. Hinjan, sokkun jodi no hadile hi detto hi mada bang bang ena gore. Amaro obosta janye dhoronor. He. Amar hi hoide monani, amar monani se hittedi tanibo, te sindi jai. Indi aro bole hene hene ta hijeni. Monone babe sale aro hobar. Hene hene aro tangmane ta pore je gotton do punyo hormo. Oh, punyo hormo do je gotton, prottekti hiyong bagane hide, bhante je pale ragadon, je hi hoide dhormo somajjot je rage etton. Mone mone gole hom noi. Sindi guri siyonge. Te iyenot bucchon abar ami bhante gunore duj di no pari. Jei, bhante gunore duj di no pari, te dayok gunore ami duj di no pari. Ama ikkunu bortomane Mizoramanot Changma somajjot, ama Changma jatto sidu dhormor poribesh no thananot ami bhante gunore totally duj di no pari. Hiya? Karon 91-ottun dhuri Mizoram Bhikkhu Songho form oyede sokkettun dhuri prottekti jaga jagai, prottekti jaga jagai guri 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 bhante gune dugora dug no onei, dugora dug no onei inde dhormo prochar guri guri beradon. Dhormo prochar guri guri beradon. Mane gelle bola na hongotte do. Gelle bola Kothin Cibor Dana, mui Kothin Cibor Dana no berang, tumi do je hobor pao more. O, Kothin Cibor Dana mui no berang. Gelode ei 2018-or Kothin Cibor Dana majjot mui bereyong. Ei sokka ta upolobdhi gocchonge. Asole mane bhante une hotto duk hosto guri guri, dhormo prochar guri guri beran. Bhante unore sip gore bana. Ar dayok unore bejara dagi tarare sip gore bana. Dayok unore sip gore bana, bhante unore sip gore bana. Hittey bhante une olode tara ledana dhormo prochar gotte gotte. Hintu osukke manuj bejara dagi hi guriba? O, osukke manuj ikko theng pile manjore dumur bai dile hutto dumuribo? Hona? Dumuri paribo na? Theng pile manuj thengan sigut sigut gore. Actually ama sero manye diye, hi hoide, indi pada na hi pile bo sulo hi. Ekka ekka thoba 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 guri berai hai. O, sokkene se somoy moddhe moddhe tara porana hoide rejot dibar lai. Indi mane rest o, rejot tele jara dumuri dumuri gono. Leng manje dumuri dumuri hodok dumuri. Noni, bhante gune duk padon, dhormo prochar gotte, dayokkune bejara dagi tara eje duk padon. Duk pade na tara hi de? Dhormogan dole guri buji guri na ton, sinde guri na ton, accept guri na ton, grohon guri na ton. He? Guri na ton olode tara ei sangsarigor elomelo darai. Songsaror olojolo darai. Hintu songsarot tara olojolo oi agonde, songsarot elomelo oi agonde olode ei se osukkanitte. Umile nang dilunge se osukkani darai. Dei, to ikkunu se jinissani hom no gocche bade, mane ekkore huri hodokkore bor morot, morot bo, oni mane juddot lamon de ai. Juddot lamana do sini. Thengan pide do dumur dumur lambo. Orthat, othocho sittor moddhe ek merang lub. Sittor moddhe ek merang trishna. Sittor moddhe ek merang hide obidya age, ek merang hingsa age, dwesh age. He, ebong ki ek merang tar hide moho age, oggenota age. Hintu tui lam hocche bor morot, Ponchosil mane mebarot. He, hoi din paribi? O hoi din odi alo. Bujjo? Hoi din guri alode dhormo punyo rokkena bekkun guri parde sokkene alade hoi din guri. Hoi din poredi abar indi eganiye jidi loi ese. Jidi lonar poredi senotte aro Ponchosil lo paranagan cancel oi jai. Hundi hundi thekka bebe thei hai hobor nei. O, tomare mui didiyo upoma di parong. Mui olode Kamalanagar upoma. Kamalanagar ar Kamala Bagan. Ekkan olode nogor ar ekkan olode bagan. He. Kamalanagar jodi Nanda Bhante ton desona sunile sil pala suru gocchon. Kamala Bagan jodi hibe Suman Jyoti Bhante ton desona sunile sil pala suru gocchon. Bodor mulo pajjo na no paron hijeni, naki paj mulo pajjo na no paron hijeni. Ei, mui hi nangon noi degong ejo, ei gulu biyan na tiyan hon bole bo, janye tara suru gotton, o bappare bap. He, ei hide aro, oi, ranga ranga, ranga ranga gulo, gulo pani suru gotton. Ar mui jeyonge, gelle hille mane sinde guri, sinde guri seyonge di ai. Amatte Komolo Banje mui saj guri. Bujjo ni? Mane dodon bari bekko noi siyot mui. Homola nogor, igun olakke nogor, igun olakke bagan. Tara olode nogor, igun olakke hide bagan. Je homola songdon. Hintu dodagi juddot lammon, dodagi thei. Oh? Dodagi juddot lammon, dodagi thei. Hitte fail amar bo? Fail otte olode haronan olode osukkani ek berek do. Jotokkon porjonto ikko manuj asole de, gecche juri asole olode jotokkon porjonto ikko manuj ei lubban te hide binosto guri no paribo, ei hide trishnagan binosto guri no paribo, ei obidyaganore dhongso guri no paribo, ei mohoganore dhongso guri no paribo, sedokkon porjonto ikko manuj prokrito bhabe strong gurinei do iyegan, sil adi rokkona bekkon gorona, dhormo punyo rokkona bekkon gorona tattei hub muskil, omohodo hoyto. Dei, ei jenotte Bhogoban Buddho, te judiyo ba hoi, judiyo ba te hoide hide, ei pabo kormo no gorana, kusol kormo somponno gorana, ikkunu sei pabo kormo no gocche gurinei, kusol kormo guri guri thebe hingiri nei. Ei jenotte hotte sasitta pariyodapana. Tar mane sittobore porisuddho gora puribo de. Sittobore jodi porisuddho jodi oi di oi, to sittobore jodi porisuddho jodi oi di oi, sokke te tui hide pabo kormogan iri paribe, punyo kormo loi sokke te te paribe de. Sittobore porisuddhi gora puribo. Ekkunu je sitto porisuddhi bolte hare bujai? Sitto porisuddhi bolte olode sittobor moddhe lubbon no thebo, iyen sitto porisuddhi. Sittobor moddhe hingsegan no thebo, iyen sitto porisuddhi. Bujjo? Sittobor moddhe bojong sinte, bojong iccha, bojong daroj, bojong tiroj, bojong trishna. He, ei jinissani, ei osukkani sittobor moddhe no thebo, iyen olode sitto porisuddhi. He, ebong ki sei sittobot kusolo sanskar, okusolo sanskar. Ei kusolo sanskaro no thebo, okusol sanskaro no thebo. Iber hoide sitto bisuddhi, sitto porisuddhi. Ei Bhogoban Buddho hoide sittobore porisuddhi gorana. Iyen oi olode Buddho gunor, Buddho gunor upodes. Bujjo hodagan? Buddho gunor upodes. Ikkunu se sittobore porisuddhi hi loi guribo? Jeme ei sittobot lubbon, ei sittobot raggan, hingsegan, pijuman, oggenan, hundi some doroja age na nei? Jemon ei je amar ei je bortoman desona holanot, desona holanot jodi hanagun bekkun jodi dibi dibi, haba sumi no paribo. Jandalagun, dorojani bekkani jodi na dile, manuj jon sumi no pariba. None? Amattun jandala age, doroja age, senotte manujo sumi patton, Ebong ki Bhabachandra hana abar, hanayo suni pare, ei abayo suni pare. Ei ki rup bhabe, ei sare tin atte heyegano do sedokke dhoronor dor agede siye. Bidiredi tai monan sittobo, he? Bidiredi tai monan sittobo ek dhon sompotti loi. Hi dhon age sittobot? Sittobot amar prottekti jonor dhon age. Jodi ba ami jodi baredi gorib, tenga nei, poije nei, dhon sompot nei, habor subor nei, bidiredi amar original sure ludi no pacche, gunde ludi no pacche, senokke dhoronor, he, baron manje ludi no pacche dhoronor dhon sompot age. Hi dhon sompot? Shanti namok, shanti namok sompotti sittobor bidiredi age, sukho, suk namok sompottigan bidiredi age. Hintu hi oi? Baron manje onyo jone bidiredi ludi no paron sotto, hintu ek dagi age sini ludi pare. Amar je sare tin atte bidire, hiyano bidire je sumibar lai je dor age, sei doranedi sumine sumi amar sei suk namok dhonan, santi namok dhonan, he? Prosanti namok je dhonan age, sei dhonan bekkan hari nejai oi. Othoba sei dhonanot, sei sukkanot, jemen ekkan jodi porikkar pani jodi hi hoide thai di oi, sei porikkar paniyanot jodi, he, hajor pani jodi ikko dibe jodi pore de, panir hajor noi, nonei? Ei, thik todrup todrup bhabe amar sei sittobot, sittobor bidiredi, ontoranor bidiredi, doranidi guri sumonar godiye amar sei sittobo ontoran hajor oi jai. Ami mone hoi de ami dugi. He, sinde guri, bojong sinde guri, hoda hoi, bojong guri hoda hoi. Sei doranire senotte olode doranir nada bone de. Bujjo? Bhogoban Buddhor dhormo olode dor nadede dhormo. Nijor sittobore porisuddho ragadi dhormo. Sittobore sang sange ragadi dhormo. Ei se jinissan dorani bondo olode olode hi loi? Sriti namok ekko bodyguard ragene rage. Dei, ekko sriti namok bodyguard ekko ragene rage, sei bodyguard-to jemen ekko sandari jodi thai di oi, sandaribo hi jar eje, ei, honna somer, honna nigiler, te porikkar guri debode none sandaribo. Oni, ei je sandaribo te indi debo, honna jar, honna ebar, ebong ki se sandaribo jodi thaile mane nitto somoy goi debo, somer, nigile. Ikko jodi sur jodi somede oi to goro bidire, tui jodi nitto jodi sur jodi thaki oi, to sogo sogo jodi thaki oi, surbo hono ekkan hoda nilo parbo de noi? None? Nilo paribo, tui se agoi aro. Thik todrup todrup bhabe sriti namok sandaribo jodi sandari loi jodi tui jodi sei jodi thaki oi, sokkene surbo sommi obode, hintu ni no pare. Orthat sei sriti namok sandaribo honna? Sriti namok sandaribo olode bhabonagan. Jodi ekko manuj jodi bidorshan bhabona loi jodi te jodi nijore nije protyokko jodi gorede oi, sei manuccho ontoranot lubhun sumi no pare, sei manucchor ontoranot ogyanan sumi no pare, sei manucchor ontoranot obidyagan sumi no pare, sei manucchor ontoranot trishna namok gundo selaboi sumi no pare. Haji sokkene sei manuccho jehetu je hajorani ei bidiredi, ei jabot bidiredi somer, sei hajorani aro onyo hajor sumi no paranar gudiye agede hajoran tattun poriskar o puribo. Jemen ekkan pani, hajor pani loiyoi, ekkan jagat tui jodi joma guri jodi thacchi oi, joma guri thakke, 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 thakke pani bega hon oi dibo. Ha? Hintu nitto jodi hajor jodi somede oi, se pani nitto hajor bade thebo, nitto huluk bade thebo, nitto huluk pani jodi somile, nitto huluk thebo. Thik todrup todrup onusare amar ei hiyeganot ba amar ei je sittobot, amar je chokku, korno, nasika, jibba, kaya, mon namok je dorojagani age, ei doranidi nitto somer nigile, somer nigile, somer nigile biliyene, senotte amar sittobo kolushito, senotte amar sittobo hajor. Jodi ei doranire jodi pahara dile, ei dorani jodi, mane sagoli jodi ekkan ekkan jodi ragei di oi, je pani age, se pani aste guri pona puriboi puri. Ei thik todrup todrup onusare sittobo porisuddhi oide singiri nei. Sittobo porisuddhi lab gorede singiri nei. Sannye jokke sittobo jokke porisuddhi lab guribo sokkene sei manuccho te ar dukkot no pore ar. Karon sokkene sei manuccho sei porisuddhi sitto loi dole guri sil dokka na ekkan guri pare, punyo kormo je somponno, sokke te dole guri guri parede, pabo kormo, borjito kormo, sokke te dole guri guri parede. Amar ei je bortomane Mizoramor Changmaune, he, amar Changmaune, amar munucchorune, jodi ba ami Buddhist nang didi oi, ami dhormo punyo pale no pari tole, ei se Buddhist. Karon amattun sriti namok paharadar nei, amattun senne dhoronor hono ekko hide subidar nei. hajar ejer jar, ejer jar, ejer jar, se hajar sittole sil hoibo din no pali pari ami. Bej pali no pari ar. He? Tumi dema guri hoile no hobor no po. De mui tomare ekkan, ei, iye de ekkan hoda hong. 2014 sanot Sroddheyo Tejobongso Bhante jokkene Mizoramot ecche, sokkene olode mane ekkena hoda ekkan hojje ai more. Ei, te ene ene hoda batta olode hidokke, je hono ekkan gom jinis pele mane nije gai gai no hai. Kiring ole bakuri hai. O, hoda bo ai. To ikkunu tar hoda olode hi de, nijeyo bhabana guribi, manjore bhabana sigebe. Te mane senne ekkan hoda hoi je ai more ai. Mui ajole 2014 salottun dhuri mui jaga togangor. Toma Demagiri hulle ono idu do royong oi. Demagiri hulle ono mui haro jone temmang no gorong. Haro jone mui no yong hong, se hoda. Mui jaga togangor, iyot bhabana kendro banim, ei ho belai, ei belai, haro jone mui no hong. Hintu mui 2014 salottun dhuri ajole jaga togangor. 2014 salottun dhuri jaga togade, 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 jara 2015 salot Tudo mullo sidu jokke nahi jeyong, tudo mullo une tara hodonne bhante, ei sittun mane tinno manuj dareyon jaga dan guribatte. Hintu jagagani mottun monot no pore. Monot no porede tar karonan olode ama Changma-unor ekko durbol ekko age. Ama Changma-unor durbolota olode hi dokke dhoronor, jemen mui jodi Demagiri jodi hono ekkan jodi ham jodi gorong na sokke bana Demagiri guribo na, agodi ekkan guribo na, agottak noi. Bindabas guribo na, agottak noi. Oni? Jemen ekko bortomane ei je tudo mullo je Mahabodhi Residency School ekkan baneyon. Tudo mullo no bana, ja tudo mullo na agotton. Bage ami jare barettun agi, ami hissu tarare sahajjo sombol no guri. No guri de noi? Ha? Tara je matto rageyon, hingiri rageyon, ami hobor no pei. Hono jone ami pijero no guri, hoboro no loi. Othoso sene ekkan hide Changma honotte jadotte ekkan ham, dol ham. Amattun gurutto nei. Hiya? Ui sen haron tudo mullotte bo. Ei je sindeganor darai, sidu jaga donna sotte hintu mui se jagani danot no lom. Bujjo? Se jagagani mui senotte hidi danot no lom. Hono ekkan jagat, hono ekkan adamot, nirdisto, nirdharito adamot jodi hono ekkan senotte dhoronor jodi ham jodi golle, mui siyonge ama Changma, ami olonge omohodo selfish. Hono jone hodok noi hintu, oi mui selfish noi. Hono jone no manibo. Ami bekkun bana nijor anubo nije huri di. Hintu hono jone no mani. Hintu asole sotto olode siyen. Mo gorot mui ham gurim ham. Mo adamot mui gurim ham, baro adamot mui ham no gurim. Baro manjotte mui ham no gurim. Iyen olode amar hacche. Bujjo? Iyen olode amar character. Senotte mui se jinissan sinde gurinei guri se jinissan babile mui hono ekkan particular hono ekkan adamotte mui se jinissan guri no parim. Ei jene hide, emon ekkan dhoronor jaga togeyon, je jagaganot hono ekkan adam nirbhor noi, hono ekkan adamot noi. Ei janye dhoronor hide jaga togeyon. Ei janye dhoronor jaga togade, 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 purona ekkan DC rod olode, DC rod hobor podo. Debarittun Songte pottan. Ei se pottanor pajarat ekkan jaga. Bujjo? Thik undi olode 6 luk, indi olode 11 luk. Jemon, indi olode 6 luk, indi olode 11 luk, tobe ekkana 11 luk adaman ekka high oi. 11 luk adaman prai 2-3 kilometer ole mane lagot pani oi jai de. Mane high bolte hoje se dogo high noi, je ekka mane balokkon lage. Jade ai, adha ghonta moton lage ai, prai jemon ole. Aro, ar jodi ekkena ei saman se manje ade jade aro pej pej lage ai. Undi olode saile 6 luk, indi olode hide 11 luk. Indi jodi saile mane ei Tibire. Uju uju hintu ajjo guri subo, thik uju uju olode hintu dero sora gan age, indi guri sele ekka sadara indi guri sabore diye mojjo sora Tibire sini ai de. To se ajjo guri sukko se mane sen olode ekkan jat, sen olode ekkan jat, hono hi hoide, hono adamor under-e noi. Soilung, Soilungor under-eyo noi, 11 hilo, 11 hilor under-eyo noi. Se jagan hintu Hindu. Siyen olode abar Demagiri Village Council-o bidire. De, se jagan olode hintu abar Demagiri Village Council-o bidire. De, se oboladi ajjo guri sukkur oboladi arekko pide age, se pidebo song olode Demagiri Chakla. Se oboladi te Soilung Village Council ejede aro. Hobor pone na sen tumi? Hobor no po? Demagiri, Demagiri bidire de je. Ha? Te hobor pacchi? Senotte ajjo guri sukkur address an dedong mui Demagiri di diyong gai. He, jehetu mane se Chaklat onek jon manje mone gorone hintu mui hide 11 hilot oi agongoi. Bhabona kendrogan olode hudu 11 hilot. Bhabona kendrogan jen banyon, manuchchune mone goronde hide 11 hilot oi olode banyon. Hintu asole ajol hodai bhabona kendrogan 11 hilot noi. Bhabona kendrogan olode emen ekkan jaga jenot hono malik nei. Sei malikko olode ikkunu bortomane bana bana Suman Jyoti Bhante oyede. Sei jagaganor malikko aile. Te siyen jehetu Bhabasondro jaga, ei mane motto jaga. To senotte siyen ekkan particular adamo san jaga, senotte tare hide nang ekkan didong boje. Ajjugiri suk. Hi nange? Ajjugiri. Arjogiri. Dei, te ei jagano nang olode senotte Arjogiri. Arjogiri suk. Hitte se jinissan hitte lagatte? Jehetu ei je holung ekkana agede, sittobor moddhe edokkani hajar tenede sil pale pale prochesta guri ami pale no pari. To ama Mizoramor Changma une ami dhormogan no bujitte olode ei ane harone, ei dubu duniyar harone. Ei ikkunu se jinissan ami jodi pele no paride oi, sokke amatte bohut hosto age. Pelebong hingiri? Amattun do senokke hono dhormo chorcha guribar jaga nei, dhormo sigibar jaga nei, bhabona adi sigibar jaga nei, dhormo dol ken process ei hoide alap alochona guribar senokke do amattun jaga nei. Ei jenotte olode goda bekkunor sarbojanin bhabe, Demagri hulleunor, Samuksuri hulleunor, Digili Bakkegunor, Tudung hulleunor, jabotiyo goda Mizoram jedukkun Changma agon bekkunor jaga olode se Arjogiri suk. Hono jonor noi. De? Sibe olode goda bekkunor. Je hono jagattun, je hono jone olode siyot. Ikkunu bortomane, jemon ikkunu mui bortomane sedu. Abar tumi hono jone hobor no po, mui hingiri hangor. Hobor poni ene hingiri bhat hangor. More honna pala, hi mone horo? Honna siyong de? Ha? Uttor dile huji ok, jodi mane te jen, ja jen sande ora sen jodi hode oi. Mattor babu, mobile siyotte. Hi mone horo? Honna habar mone honna siyong de? Ha? Ha? Tai hi mone horo? Sondeho hije? Ha? Suno na, tomare hong de mui. Ei, mottun dayok nei. Bujjo ni hodagan? Mottun dayok nei. Indi undi, indi undi, indi undi, ei adamot, ei adamot, gutte, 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 40 jon piyonge manuj. 40 jon piyonge manuj. Tujungulottun olakke 23 jon, Tujungulottun 23 jon, Digilebattun olakke 13 jon, Samuksittun olakke, Samuksittun seyo mane ui Guwahati hulle, Samuksir hulle di dagi milele mile onne sat jon. Dei, te aro olode Homolamangalottun ekjon, Demagrittun ekjon. Bujjo? Homolamangalottun ekjon, Demagrittun ekjon. Ei manuchchune ei jabot mane hide more maje maje tenga poije dedon do, ei jinno solongotte. Hingiri nei, haragabore, bana bana haragabore dibange hodo hobor padi 3000 tenga. Haragabore dibange mane maje maje 3000 tenga. Te mane mottun jehetu solo settun, solo sol hine pore. Te hide ei nun muris sidol ekkano pan nei. Tel hoite mosola hoite hi hi lage bekkani hine pore. Aro se loge loge aro hide dud prai maje mane 2 keji hoite 3 keji lage mor. Dud, sa, sa pada, se loge lagede aro gas. Ikko iye cylinder ikko hinonge. Mane, mije noi, arekko cylinder hine guri honna beja hijeni o. Arekko cylinder hine guri ikko mane odol odol puguribo do, nole se hotel do obosta batte. Ha? Oi pani ene ekka durot do. Pani ene ekka durot, pani ene ekka bode ekka motte ekka hoito senotte haragabo olode mane lage na bise durot de senotte. Haragabore tin dong tare ei 3000 tenga. Te bagigun olode mane mor ekkan bebosta gorana. Tumi do hide ek sapta jon ole mane 500 tenga hobo siyo bazarot di. Bej oi o. Mor budget todo hobor nei. 100 tenga. Mui 100 tengar ugure bazar guri nw parong. Tumi hole hi hi do hobo je mui bana bigun do na hotte hi. Bigun do sotta de. Oi de. Sola sili nodi, bigunun mane, bigun, aro olode ei hobi, Gopal Chandra hobi agon ek dagi ni. Ha. Obo hakke hon, bacchak, bacchak, bacchak. Hakke hon. Somoi jalo di mor de, hakke hon de. Te olode aro hi hobo? He, aro olode oi mane tukki nakki mulo tulo jani, hono jinis padi. Hono rokome mane hi hoide, hono rokome bole bole jai, ekko sapta, sapta bole bole jai. Ar no palle hara puribo baddo ole. Karonan olode nabile mone goro ecche hono ekko dayoge bile hi hoide hono ekkan jagat onusthan guribo ba ecche hi hoide pang guribo ba hoide hono ekko mottun bile mane particular senokke hono dayok agon, senne hono particular dayok nei. Dei, senne do hono ekkan particular dayok nei. Te mui sei jagaganore, mui sei jagaganot subi agong guri hittei, sei jagaganot olode emon ekkan jinis guri gori tulibattei, jahate amar ei Mizoramor Changmagune dhormogan sigibar ekko upojukto jaga oi. Jemon ikkunu bortomane tomar adamo mondiranot, ei Demagiri mondiranot, Demagiri mondiranot ei Demagiri hullegunor bara, barottun manuchun hara hara etton. Ek, dui, hono ekkan sendokke dhoronor mane hide tumi Demagiri hullene sedokke poribesh srishti guri no paro. Poribesh jinissan olode mane ekkan dangor hoda. Dhormo chorcha guribar, dhormo achoron guribar, dhormo larchar guribar ekko mane dol ekko poribesh ekko lage. Poribesh olode ajol jinissan. Bujjo ni hodagan? Ei se poribesh Mizoramanot gori tulibattei olode mane sei jagaganore sujunodi sei jagagan bortomane agon odi ai. Tobe mane mui do prottekti jagat se hodan hoi hoi bereyong, judu judu bereyong, mane tarattun member-o sommona de. Sei bhabana kendro bore salebatte ikko ei society ikko bana oye, baneyong. Arya Giri Vipassana Foundation nange, president olonge mui. De, podobi di hana di manda jai, podobi diye mane de do. President olonge mui. Mane emon guri meeting gocchong mui. Meeting gocchong olode mobile an loi. Vice president olode ui Samok Suri. Secretary olode amar ei je, ei Jolona Macche age. Secretary. He, treasurer olode ui Tujung Huro. Indi undi jabotiyo goda siri sitti. Karon olode mane ei badi hodai sanye dondon gurinei ham guribar manuchun mane bari patto. Jibe mane Changma jadotte, somajotte, dhormotte ham guribo sarbojanin bhabe. Ei mane ekkan upolobdhi gocchon ai. Sanye dor manuj hub hom ama Changma jatto. Ami asole ei ratte bana no utti. Onek manye gom ham gore, sibere ekka mane encouragement dibe lakka, boronso ami je hono prokare tare mane moral down guri dibar lai sini. Sen ekka mane upolobdhi gurilung ai. Jokke mane mui jokke se hi hoide madot lambong, se hamot jokke nahi madot lambong, ebar se jinissan upolobdhi gurilung ai. Tar pore mane mor thinking, mor thinking olode hi dokke dhoronor, Bhogoban Buddhor ikko hoda. Judi, he, gom ham guribar somoyot judi somajot no pele gai gai adana bhalo. Hodo somoy dadali tumi gom ham goro, adonne gai gai. Ei je hotte amatte hi? Mor ikko uddesho olode mane ei bojorottun dhuri oro ori iye do, ikko bortomane 13 bojor oyon, aro 7 bojor aro mohatte birongor. Dei, aro 7 bojor mohatte birongor, mui sangotte hi dei? Ei te 7 bojor song oro ori de no bocchon. Senotte hijecche guri hide bhabona kendrogan sara gocchon. Hobal hurette, debabottun hi utte rag, nejebo sara. Redo bili mai sange o hobal jeye guri de. Sange duo agede goda tara undi jut. Indi jut jut boye aro mari ma. Ya atte haba. Hedene ar. Mane ei onek jone bidire ne bhante no dorai. Mui mone gorong hide moronan jodi dorole te dora no aji. Orthat hono muri guri. Se poi guri de ele oi dorole dorate ek. Dui olode mane settun mane pit bagile hebar corona hole. He. Hono ekkan sinta nei bade, hono ekkan mane thinking nei bade jodi settun tui jodi mane pit chuchu guri oi ai. Ei sen dor mone gorong mui. Hoi hoda hoda moto settun jinissan noi se. Sanye jinissan abar moto noi ede. Ar haron olode hide, jodi mane ei bhabana bo jodi buji jodi thangor oi, bhabana jodi buji jodi thangor oi, ba ei bang man no bang, ei bang man no bang, aje hormo bola tiya goda hobor no bang. Hormo pholan jiyan age siyan na pabi obo. Jemon ikkunu jara jara tenga poije dedon, jara jara maje maje dedon nai, te tarare ei senotte mane se hoda hoyong. Judi mane tumi judi mane tenga poije dena judi bondo judi gorode sokke mui hoboi. Ai, ama Changma nolakke je gorib, a hoda to no hotte tui. He. Hub jore diye bo dede 500 tenga maje de. Ikko jore dede, dede ta hoda 500, te uno hoda hoda 200, ei, 50 tenga, 30 tenga, 25 tenga. Bego toledi olode mane ekko iye estimate ekko ragedonge 20 tenga maje. De? Toledi olode 20 tenga, uguredi tottun jiddur sroddha ije, se onusare tui dibe de. Oi bana har ekkere 3000 tenga de pore, aro mui hade mane prai 3-4000 tenga lage ek maje. Bana mor hade yo. Ei je mane gure dong na jama. Bija jiri janatte mane obossoi se iyede bhabana kendrogan areballe agedi jattale mor je temmang gorana proyojon oi. Hono ekko particular hono ekkan adam oi. Hono ekkan adamoi mane particular adamoi temmang gorana proyojon olo. Tobe hintu mui hono ekkan adamoi temmang no goronge. Tar haronan olode mui siyonge manuchun bekkun Chittagong sottun odak. Ittun ek dagi, uttun ek dagi, ittun ek dagi, ittun ek dagi odak, bekkun ami ekkan jagat thube pattong. Mui je muloto se olode se jinissan. Senotte olode mane Demagri hulle unore yo mui no jana, hono ekkan adamot hintu mui no jana. Goran sara onar poredi goran tulle mui harottun tenga dan no magong. Ho? Mui bile ekkan gor tulongor tenga don no honge noni. Harottun mui tenga dan no magong, goran tulle yo. Jittur mane hide buddhi hade, buddhi hade, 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 hade goran sara onar poredi te ikkunu goran salebatte, orthat mor hoda olode hi, Mizoramanot ekkan sompotti mui abiskar guri dilung ikko bortomane tomatte. Te ikko iyen salanagan olode tomar daitto Mizoram ijebe. Tumi Mizorame manuj ijebe, tomar olode se jinissan salanagan olode daitto olode tomar. Mui do hona sa iye, moulunge baji bhikhari, sonyasi manuj. He, judi seno goron dore ije judi tui mane ekkan judi hiyong judi sale paide mane goro sale pani. Henjan? Noni? Judi ekkan judi hiyong judi mui judi sale parong, tar mane tahole mui sale hide, goro sale pari. Gor judi sale parile mane sale mane bhante sana proyojon nei, mok lole bhalo. Henjan? Haron mok lole gor sale pai, se mane gor salana dore noni bhante yonge. Iye, toma Changma do sen do honde do. Mok kore haba bile se dore se bhante oyede. Hoda boi. Dole batte jai hok, ecche hi hoide, abar arekkan hoda age na senor moddhe. Hoda olode hi, iyot mane salan uri jana poredi mui mane ekkan bari sinde gorongor mone mone. Bhabana jodi bole mane 7 bojor, jodi bhabana jodi bole hono udiyo no pare, se bidire jodi aro jodi salan jodi jai diyon, agatte obo tale ole. Ei jonne mane ekkan sinde gorongor mui mone mone. Nole do ecche iyot mane Demagri mattogunore mui duri biri nole. Obar ola jangor. Hi dokke hobor pani? Mottun lakkone 1.5 lakh tenga. Dei, 1.5 lakh tenga lakkone ekkan mane modo guri ekko babana ghor ekkan banebatte. Itto apply dokke pakka guri. Jorot to hissu no oi para, boirot hissu no oi para. Boirot uri no jai para. Ene mottun mane ei je mone holo na mor sahossano hom noi. 50,000 tenga loi mane estimate baneyonge. Ei je guri selunge, sobai no patte olode mane hide, sobai no patte 8 hudi 16 hudi ole bana puribo. 16 hudi te ui songkromon guri jagan thebatte. Ekkore mane gorana bidiredi babana yo sot gotton, songkromono sot gotton. Gorana bidiredi ai. Ei jai dokke dhoronor. Mane mui nole mone mone mattor madi unore duribar, edokke dhoronor jon ekko ekko pochonot di paron ni hono. Ikko pochonot hono bai. Hodok hodok sara ando hobor no pang ni. Ei je debo, ei rottuno dam oyon hobal purette. Agedi 500 tenga dore bai simito bosta ikko hi 500 tenga noi bili ar. Bekkani mane se jinis ekkana dam, dam no gore. Amar Hongla Baganjottun mistri agon do, mui sigunottun ijeb palley oi ai. Sigunottun ijeb palley rot hoibo lagiba, simito bosta lagiba, silu dukko lagiba, dulliye, ekkano bagine hine porede, hine porede olode hine porede, pani hine porede. Eman, eman mane durgudi. Hani loi hine botte, ei jone bekkani estimate loi bana se jinis padi ni, bana se jinis padi ni 1.5 lakh tenga jebe dam. Se jinis padi ni daman. Ta mistri horoj, mistri horoj mane hi de mui? Mistri horoj no lagibo mottun. Hitte no lagibo, Homola Bhante hitte agonde. Mui jodi mistri jodi hi de, tenga di dile mane. Oh. Mistri go jodi hi de tenga di dile Homola Bhante nale hitte agonde. Tara hedokkani hi de hamot juri jana. Senotte tara ada olode mane mui se estimate no gorong ai. To jai hok, te mui ei hodan hodung sen olode ecche jara jara nahi hi de ei local te mane tui ago ba ecche hi de onnanno adame ago. Tomattun jodi hamakkai din mone dile jodi hole mane ei ajjo guri sukko maintain guribar sei membership loi pariba de. Se iye sumi pariba. Bej noi, sobai noi, tara de hi de, gorib manuccho, teyo sumi paribo, 20 tenga di maje. Ar majon manuccho te jodi mone ole maje jodi hi de, 10,000 tenga di, 10,000 tenga di maje. Sanye jodi sobai jado most welcome, hobar moton nei ar. Hi buja share hoyni? 20,000 tenga maje, 20,000 tenga member obe nai tui gai gai. Maje 20,000. To jai hok, somoy ano jar loi. Ei hoda olode itturot. Ene mane hi hoide, bej guri olode mane Biju jokke boliyo huji olode senotte se hoda ano mui hongotte. Je hi hoide, eda bojor song tara idu royong guri ene more 7 bojorotte hi hoide, 7 bojor song de guri sujug no diyon na. Onnanno jone 7 bojor, onnanno jagattun dede. Oh, jemon hujung lo do hone 1 bojor no thamme do. Bana ottun te panga tanga jang na. Ta tara jodi guribatte, ta toma jodi hoide 7-8 bojor song thene te, 7 bojor mane tumi hi more bhabona guribar sujug di no pariba na bana. Ha, goda onnanno goda mane goda jemon Tibire ette tara, tara hi hodon hobor nei, tara mone hole more 11 hilo de sana de. Tara mone hole mane bhabona kendroan 11 hilo. Hintu ena ole degong 11 hilo gan ekkan jagat, bhabona kendroan ekkan jagat. Ena tara do hub dol oye dege. Ajjo guri sukku. To tara mone hole mane 11 hilo. Onnanno adamot mone hole mane 11 hilotte. Tara mone hole 11 hilo doi agon mone. Hintu adole mui agon olode ajjo guri sukku. Jemon iye, mastor babu teyo mone hole mane 11 hilo tha. Senotte hotte 11 hilo mundiro uri. 11 hilo mundiro poriskar agede, gom agede. Mane tara ebare hoj jari onde. 11 hilo mondiran hoj jari onde. Mondirbo oi, main mondirbo. Tobe desona goran hintu bul gacche baneyon abar. Tara eno hom na si, tara mondireno em bai age ekko sakung ai. Ugure dede. Boyane. Sibe hi mane indi mor iyegan, iyegan aji guri sugor, indi bhabana kendro uri jene je. 11 hilo dechchon do. 11 hilo satta mulo royongi. Ei dokke degilung tarare bap bere bap poran sobottone. 20 jone alo guri biyonne sibe. Se sakku gaccho. Je sakku gaccho mane iye boi, iye guri, boyane guri. Te gai gai gocche de, igun 20 jon age. Mare ma. Je bojono stop beye de ai boyera de. Accha, jai hok, ei je hi hoide aja gorong tomattun je di ekkena sahajjo sombol pem, ecche, ha, mane ghor tulona hijebe bare tomattun jodi ghor tulona bolte pila tila garibatte, poj garibatte, nole uri jange do, hintu ekka dora agede sene. Se iye jodi hi hoide tomar jodi burena eleyo osubide nei, tobe iye, ja jittun je dokke dhoronor guri pare ai. Tobe bej guri hojoli guri nw olode mane, ei, jodi paro de oi, tomattun hoide, ei, maje masik, mane maje maje diye se dokke dhoronor member-ot somma ai de, se mane bej guri sembe ai. Accha, jai hok, bej aro lamba sora hoda no hongor ar. Ei, onek hoda batta holo, somoy ano sej oi jalo, akkana beda bole somoy gobiba. Mane binne hi de sen loi, ami eja batten no bi hoba. Senotte bej aro lamba sora hoda batta no hongor ar. Bekkuno idu Biju subo kamona, subo mongol kamona gorong. Ei bojorot jeibabe ei bojorot egottor oi pacche, seibabe aro samne bojor egottor oi pari para ei asa gorong, ei kamona gorong. Ebong ki bekkunor jinghanigan, bekkunor bojorbo dole guri suge mongole hada jok, bekkuno sidu iyot dol, dol din firi ejok, bekkuno jinghani dole guri gome jok, ei ashirbad tan mui nije gorong ebong sob debogunottun tarare mui hojoli gorong, tarare mui hide pratna gorong, tarayo jahate goda ama ei Demagiri sagalat jidukkun nahi manuj jon agon, ecche yo jidukkun nahi tuboi pacche ami, bekkunore tara suge mongole rokkona bekkun gottok, ei hodan honei hoi, mo hodagan ecche te yo bujei dilung.